Sige na. Asa na ipilit? Oh. Asa man na? Yan sa man mo. Pilit na ni papay mo. Ay guys. Ay guys, nakoy pilit. Oh, nagpilit si Sinchin. Okay, gilak-gilak. Gilak-gilak. Nay guys, nagpilit si Sinchin. Oh. Unsa? Unsa ingon? Hi guys. Tulog na mi guys. Gilis pa man ka, pamagalagilis. Yucks. Uy. Tanawa ma. Agoy na natin.